Okay, Buam, jetzt sin mer in Little Tokyo. Shimako, die gute Frau. Oh Gott, gfallt mir gar nix. Ja, wie schaut denn do aus? Ja, da besonders unten werren's hausen, oder? In Rudeln. Ja, aa für do obi. Wo sin se denn? Ja, das war schon mal ungesund. Wo war denn der zweite? Hallo, ihr Deppen. Ja, Trottel, geh mir um. Schau mal. Ja, komm her, hier, geh. Den hab ich schon gesehen. Den Buam. Ein Auto da drin. Am besten. Scheiße. Ja, ja, ganz dringend brauch ich die Heilung. Oder was dabei? Scheiße, da unten. Lasst's mich obi. Ja, ja, herunter is genauso gut, oder? Wie ummert. Ja, ja, Muni. Wo war denn die Heilung? Ja, so, mir klappt das. Ja, da war's schön. Da sin mer schon fünfmal dran vorbeigelaufen. Ja, pass auf, gespeichert hab ich, gell? Ihr geschissene Yakuza. Okay, fix. Oh, vier Punkte. Ja, das mach ich nimmer lang. Vielleicht das. Bevor mich der Schluck trifft. Oh, der lädt noch. Ja, liegst du schon? Dort liegt er. Ich mein, ich war so ein bissel eleganter. Oh, am besten schon. Ist er sicher? Todsicher. Only tonight. Was gibt's denn da? Bier? Oh. Geh her, Hündi. Ja, Bier gibt's kans, aber Medikit. Ja, die Yakuza, die kannt da ruhig a bissel zammenrammen, schau, wie's da ausschaut. In den Dreck spring ich umeinander. Scheiße, wart einmal. Überraschend zugehört. So, mal Munition. Das war nix, ey. Okay, fix. Nochmal. Der eine liegt. Ja. Wer? Gleich von hinten. Kann nicht sein. Die kommen von hinten. Nicht ernst, oder was? Scheiße, bin ich wieder blank. Aha, ich schau jetzt mal da hinten. Yakuza, halt's eich fest. Kommt der Chaser. Ja, so, wie klappt das? Der legt sich ja gar nicht hin. Ja, da hab ich noch, ja, einen Lebenspunkt. Das ist, ehrlich gesagt, nicht besonders viel. Für meine Verhältnisse. Ein Medikit gibt's auch keins. Der was dabei? Der Pappenheimer? Scheiße. Ja, ein gescheiter Treffer, da lieg ich. Aber waagerecht. Aber Freunde, Scheiße, bis zum bitteren Ende. Der Nächste bitte. Und Nummer 3, oder? Nee, das, der Blödmann. Ja, steht noch was auf dem Programm. Ja, wieder Muni. Ja, pass auf. Was war besser? Oben oder unten? Ja, ihr wisst schon. Ein bisschen übertrieben, hä? Wo? Von hint? Ah, ich seh scho. Glatter Betrug. Wo is der hergekommen? Dann spawnen se einfach hinten noch. Die blöde Sau. Ja, Mann, das is scho zerbröselt. Scheiße, blöde Hüttlatten. Moment, geht um mich. Ja, so, mir glaubt, da liegt des Klump. Eine Katastrophe da unten im Untergrund. Nein, den versteh ich nicht. So, da drüben. Moment. Komm schon. Ja. Kandidat Nummer 2. Zeig die Haxen. Oh, ach so, scheiße. Wart einmal. Das kriegen wir doch hin, oder? Oh. Verpufften Zuckenert. Was ist vor der Tür? Also, dann klappt das. Von alle Seiten, gell? Er springt da runter. Ja, Leut, das wird ein bisschen dauern. Du, geh draußen bleiben. Die Herren der Yakuza sind ein bisschen lästig. Pass auf, nimm das hier. Okay. Boah, minderwertige Granaten. Okay, sagt er. Da sind wir gekommen. Dann gehen wir. Ja, wo gehen wir hin? Der nicht grad dicht. Ja, möcht, ja. Scheiße, möcht da oben rundum. Ja, der will wieder zurück. Ja, pass auf. Übers Rohr, ha? Da die Mischung. Du nicht, geh, Mann. Hab ich keine Zeit für die. Un dann jump ich, jo. Owwe in den Dreck. Sonst den Tangomann. Wer? Do is er. Okay, so bleiben. Ja, Leit, der soll mi abreißen. Wie schießt noch? Jetzt könnt ich widder. Ja, Munition verdrungen, gell? Für die Knarre. Hey, Westen. Ja, was hammer dann do? So mal, hä? Das is der Eingang zur Yakuza. Frau Warte. Ja, Mann, ich klopf schon mal an. Ich komme von Mike Gomez. Wollen Sie das hören? Licht. Sie haben Mut, Ihr berühmtes Gesicht zu zeigen. Ja, jetzt sagt er gleich noch was anderes. Können Sie den Spider entfernen? Legen Sie sich hin und beruhigen Sie sich. Ich bin nebenan, falls das zufällig... Sie wissen schon. Ich weiß. Gut gemacht, Agent Stone. Chasers Hirn scheint unbeschadet. Ihre verrückte Idee könnte funktionieren. Gardner, Joyce, packt ihn in den Sack und werft ihn ins Auto. Hier sind wir fertig. Der größte Teil ist raus. Der Rest löst sich in wenigen Stunden auf. Bis dahin verhalten Sie sich so, als wäre er noch drin. Valero gehorchen? Genau. Wenigstens für die nächsten 3 Stunden. Ich will so schnell wie möglich raus aus MC. Und wohin müssen Sie so dringend? Zum Mars. Ich muss jemanden finden. Er heißt Stone. Er ist der Schlüssel zu meiner Erinnerung. Mit ihm kann ich vielleicht rausfinden, wer ich bin und was das hier alles bedeutet. Wenn Sie wirklich zum Mars wollen, ich kenne ein paar Leute, die Sie hinbringen könnten. Sie schmuggeln Waren zwischen Erde und Mars. Sind zwar total unzuverlässig, aber die einzigen, die Sie raufbringen können. Ihr Anführer heißt Kabir. Hier ist seine Tollcard. Er schuldet mir noch was. Der wird Ihnen helfen. Habe ein ziemlich mulmiges Gefühl. Kabir ist der Beste, weil er der Einzige ist. Die ganze Stadt ist im Kriegszustand. Ganz zu schweigen von Valero. Wenn Sie überleben wollen, müssen Sie MC verlassen. Chaser, schnell raus da! Was ist los? Valero hat seine Killer nach Little Tokyo geschickt. Hab gerade erst davon erfahren, Chico. Er kann jeden Moment da sein. Ein ganzes Aufgebot. Mindestens 20. Verdammt, die Verbindung ist unterbrochen. Chico!